Halo kawan-kawan, ini adalah salah satu aktivitas semut hitam besar. Semut ini sedang mencari makanan. Dia telah mendapatkan makanan. Makanan disimpan di dalam perutnya. Ada dua perut, perut kecil dan perut besar untuk pemiliknya. Perut kecil untuk dirinya sendiri. Dia sedang membuat jejak agar kawannya bisa ikutan nanti mengambil makanan. Kerjasama yang luar biasa. Ini adalah semut bekerja. Di dalam koloninya biasanya ada 1 ratu. Luar biasa, Masya Allah.